Kardom, pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thanbang pini neli Moni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. EM Amarsing Tisso pen chepatirpi ponsi border along Kuki lapen Karbi aron ahut apran kedam atum aphan chikimo asai kedeng pon. Ihu Maruti Suzuki Swift Dzire tovarpi pen suiphit ajok langteng kejang. Langlokso Inghan Phule arong along kesang ahem kepatang pipe. KSA Inglongpho along leader atum pen chepatirpisi Kuki lapen Karbi aron ahut kethi atum aphan chikimo asai kedeng pon. Birta angkungpi arju pon-ik dele phit puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Korkanthi constituency keparlo Langlokso Inghan Phule arong along kesang ahem kepatang pipedet ajok rat kaningri. Sorkar pen mathasi Langlokso ahavar arat atum aphan hithi kedam ahut lapente rongsopi kedam atum aphan gari motor nanglele ako arni arve pen jok nangji pusi ihum kachonghong ahem piponlo. Bonsitame bangso ahem ningkan phli pho plengdet aphi anta kekim patang pipedet. Lapente rong arat atum pen nangkapachinidun ateng ke bangso asai keklem abang mate contractor amen lake Longki Rongpi henlo pusi rong arat atum pen nangpachinidun. Lasi non prapjin pen bangso waiting shed mate kachonghong ahem nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphan mate Team Karbi Anglong atum aphan choningri pon. Langhin pen birta pangdak pon Indrajit Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Aphrang pen ke si patangthedetlo, laso ateng hero. Tomon lake jap ta kalilo. Monit le phangno ta kalilo. Patangthedetlo. Tangte la. Chihok lo na waiting shed dopo. Hamren pen Hojai kedambom ihu Maruti Suzuki Swift Dzire amotor langteng along jangdam chok pusi nelitum News 24 Karbi Anglong pherangke ahin pen birta nangpale. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Police Outpost keparlo pon Dongkamukam rongsopi along sojong lele chot tovarpi aduk kekek along adap porphai 10 ra minute 55 apor malom Hamren pen Dongkamukam rongsopi nangparchot pen Hojai anat kepangno sojong anglong lele chot tovarpi aduk kekek along bike pen kachepek ahut masap tovar kachepek ketong thekthedet ajok dangphli ihu Maruti Suzuki Swift Dzire ZDI plus AS 01 TC 136 kachepek ahut tovar pen langteng along pasui dam choklo. Arlo kachethap abang ave bonta katevar abang ansi dochot lapen areng ahu keso avelang. Bonta motor abang kaheno dolo. Lapen labangso katevar abangphu amen lake James Teron lapen apo amen Babul Teron lapen arong amen lake Jangphong Hamren. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Singhason constituency keparlo Borjan Longnit Langklangvang pathu aklam along Kuki lapen Karbi aron ahut kethi atum aphan chikimo asai dengpon. Singhason constituency keparlo Borjan Longnit Langklangvang pathu aklam along kedamtang ningkan 2003 pen ningkan 2004 aningkan Kuki lapen Karbi aron ahut adai kavepin pen apran kedam nang atum aningkanvang chikimo asonsi pining ingdeng 17 chikimo asai dengpon. Bangso amei along EM Amarsing Tisso pen mei chepahemphu ponsi ongdung manpeng kedo atum chetongdun. Lapen thu kesung kephovek atum ahem asor atum aphan tangka 500 lapen lang kachepang pen iji aphan bucket isi isi ronpon. Lapen thu kethi kephovek kadokave don 18 do alanglitum pen kereng iji voreng avarsai kipiponji aphan ta choningri pon pedo. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Longnit aro KSA Inglongpho ameiphu Jiten Singnar pen jalin ponsi Karbi lapen Kuki aron ahut kethi atum aphan chikimo asai dengpon. KSA Inglongpho Longnit aro Kastikom Kasra atum penta chingrumsi kedamtang ningkan 2003 pen ningkan 2004 aningkan adai kave pen longri apharman apran kedam atum aphan chikimo asai kedengpon along Singhason meiphu barim Prem Tokbi pen melur kekai jalin pon. Lapen Longnit aro KSA meiphu Jiten Singnar pen ajok mei japon. Laso along alohi aman pen KSA CEC chunbang Thangsing Timung, Karbi Adorbar pen meiphu Mondro Sing Bey, Karbi Riso Adorbar pen meiphu Biman Kro, Lapen ongdung man pen kedo atum chetongdunsi ardi pidun pen chekimo asai along mesen pen pachunpon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, tumi thakmi, kardom.